Añára intarviu loi de, intarviur mazé hotábattára hoi de, ze manúic ókkol loi gorí, híin ítarar parsonal ekkán viu, parsonal ekkán báfa sinta, yíanoré añára Rohingya koumor muúntu aníyeré Rohingya koumoré fúnaibálla kucíc gorí de. Yían ekkán parsonali mamela, zeduggún hotábattára óibo híin, hétolla bóli onora honókkar, yáni honóggua maincór uore elzam lagaibálla, aijja uitar nam kiyá no dóre, itar nam kiyá dóijje, éilla téilla no hoibá bóli acá ummid goríyum. Kiyólla parsonal ziyán demakor mazé aiyé yíanoré hoó de hétolla bóli. Híba ARU ttu gorá foribó. ARU ttu zeétto añára zimmadari loiyé, añáráre deháibálla zimmadari loiyé, héndilla aró ziín gurup ókkol asé, Brook asé, ERC asé, Canadian Initiative ókkol asé, héndilla Malaysia asé, ittá bekkún. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja Arkan Times or mazé añár fúañti añárar boin Daktor Ambiya Parvin, zibá niki ERC r vice chairman ar Rohingya Medics Organization or co-founder. Añárar fúañti Rohingya koumor hátile, Rohingya koumor uggúa daktor hísafe Rohingya koumoré daktori lainor mazé, health or lainor mazé kissú advice dibálla bóli házir óiye de yíanor mazé beci beci cúkuriya gorír añárar boin Daktor Ambiyaré. Ei foila cúruttu añí de asé fusállam de, añárar boin Daktor Ambiyaré foila cúruttu welcome goríyum. Añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Arkan Times ore beci cúkuriya time dibálla, time loibálla. Ji, onoré beci cúkuriya. Toi añára foila cúruttu fusállam de one zettá Rohingya Medics Organization or co-founder hísafe Rohingya Medics Organization hoó de íbaye ki goré de? Accá. Arkan Times ore yián buzá zadde ke tuáñra zendilla hoi faro, añára hodún doktor background, doktor ókkol, añárar góror mazé fonnar edde health issues ókkolore sehétore beci añára attention pay goijjí, especially añárar family re. To koumor medically koumor hédmot gorídde hín beci bosór lóti, ar 2012 lóti añára officially ham ókkol gorá cúru goijjí, especially Arkanor bútore wa. Toi ar héndilla mazé kiyólla, mazé to amattu MSF gilgói, amattu MSF zai bade añára beci aró active óiyi, aró Rohingya doktor ókkol loi, egana guccí zin doktor ókkol asé, ítarar loi miliyére, añár boin asé, ítarar loi miliyére, añára aró ham ókkol gorá cúru goijjí, MSF zetto begiyé goi, 2014, 2015, aró groups ókkol miliyére eri. Toi añára zeddúr fari heddúr goijjí, mazottu añára politically beci involve ói gelam goi, kiyólla koumottu sirif ekkán bana rights or problem politically no, balke on the ground or problem asé. Toi yahón zetto 2018 or mazé añára íba Rohingya Medics Organization ore register gorí bade official form or mazé ainní deri, ar especially ehón añára kafi actively ham gorír koumore basabálla bóli. Ji, macállah, alhamdulillah. Toi Allar mazé onorare toufik douk, aró sármittu beci beci gorí gorí fara fán. Ehónor thaimor mazé añárar zibá niki uggúa duniyar mazé ababi aram soler. Ibá loiyére zibá uggúa COVID-19 coronavirus buli hoiyére nam diyé, boza mazé bodóilla nam der. Toi ibá loiyére ehón case, ibá loiyére duniyar mazé beci manúic ókkol case yíanor mazé duk fatta asé. Añárar zubanor mazé yó beci manúic ókkole hotá ókkol dhoilla bodhoilla hotá asé. Añára ehón yíanoré zaitó saiyum de, añárattu biyaram ibá óiye de híyan keéngorí añára ot faiyum de, uggúa normal manúic óiye de óite gele. Accá. Foila hotá de koumore hoó zadde, añí hodún WhatsApp ottu fúnni de morana virus buli hoó. Ibá morana virus no, Chinese virus no. Ibár nam óilde COVID, COVID, COVID-19 virus buli hoó ibáre. Ibá last year December lóti China r ekkán city mazé Wuhan mazé cúru óiye. To ar ibá din be din bori zargói, bori zaire ibá ya pandemic ói giyói, yar matlab duniyar majority countries ókkol mazé fa giyé, ar ibár wajaye moot ó beci ór. Ibár bare mazé cúndor gorí zainto mon táile tuáñra añárar Facebook asé, giyán YouTube or mazé Rohingya Medics Organization or torofóttu añárar team e héçe cúndor gorí buzái diyé. Toi híyanor fúañti yián óilde ki ibá biyaram bare mazé symptoms ókkol gazor hámaha uçíbo, ar noni niyacá biyaram óibo, niyacá biyaramottu aró beci, hodún cases or mazé feçot dó zawa. Mane, to íba mare yián óibo de ki íba 14 din fán, maincóttu bóle incubation period táke, 14 din fán biyaram íba azonttu azon fara faribo. Ar endilla cases ó fa giyé de ki hodúnottu biyaram íba virus tái bade, biyaram no, virus íba tái bade do symptoms ókkol dahá no za. Hétolla añára koumottú kucíc gora foribo de zennin bura manúic ókkol asé, zenninottu health issues, problems ókkol asé, for example, sukri dabai, biyaram buli hoó, hypertension, pressure beci bora asé de hín ókkol, cancer asé de hínottú, bura manúicottú, noóile óileyo ek kissá dure dure tákile yián ekkán beci behétor óibo. Tuáñrattu detail or maze zainto mon táile añára Rohingya language or maze, Rohingya Medics Organization or maze cúndor gori buzai di. Ji, añí incállah, onorar link hín añárar channel or nisottu description or maze faiba, onorattu góliyore héçe saito mone hoile sai faiba incállah. Tóile ehónor time or maze beci kissú, bout dhoilla bodhoilla video ókkol neeladde asé, bout dhoilla bodhoilla héilla social awareness ókkol goredde asé, manúic ókkolore cíkai der, manúic ókkolore dahái der de héilla, héilla dabai goille gom, óilla goille gom, héilla goille gom. Héilla dhoilla bodhoilla kisim be kisimor dahái der asé. Tóile honnánore dóron sa, honnánore manon sa, honnánore follow goron sa? Beci afsosor hotá fáñti hoó foredde, kenoni aijjó añára Rohingya doctors ókkole zeddur koumore biyaram íba barar maze nasiyat dito sair, amol goitto hoil, híba aijjó koumor bokkulla no foóñse wa. Koumor héçe beci, incállah, no foóñse de héçe beci reasons ókkol asé. Ek to ki Bangladecor camp or maze internet or access nai, one híndilla Arkanor bútore internet access nai, atika Malaysia, Saudi Arabia, India maze tákileyo maincé beci GPs ókkol kini no fare, beci gori lamba time fán kini no fare, tolla bekkún hóbor ókkol no zar deri. Yiánor fáñti fáñti ar hodún maincé, noni, añárattu, ki de, unity nai de tolla hodún noni hóbor ókkol janbujke political team ókkol Rohingya bútore asé zennine hín foóñsa no der wa. Kella añárare adda háttu saiyére, yián no dekké de yiáne koumor faida óibo, hítarattu añárare gom lagók, no lagók, añárar team ore gom lagók, no lagók, héng hoiré ítara message ókkol age foóñsai no der, afsosor hotá fáñti yián hoó forer. Toi biyaram íbar maze, íba uggwá hon óiye de ki, íba digital, matlab íba internet or time wa. Internet time or maze maincé beci different, alog alog news ókkol ane wa. India ttu hodúne tuler, Pakistan ttu hodúne tuler, Malaysia ttu hodúne tuler, ar hodún different languages or maze tuler. Hétolla añára yá buzí de kenoni ehón 2-3 macor bútore añára beci active kalla óiyi Rohingya Medics Organization kella dekí de different news ókkol aiyére koumore confuse gorer ar language or añára Rohingya ókkole English bekkúne zanile, hé dui bekkúne no zane, yá cúndor gori no zane. One Urdu zanileyo, Urdu maze hodún medical lofz ókkol asé, zennin no buzér, Bangladeshi beci hotá ókkol no buzér, añára Burmese ókkol no buzér, hétolla añárattu laiggé de ki koumottú hámaha biyaram íba barar maze zanon sa. To híkka maze keno ki hodún maincé íbare internet íbare alog gori, digital íbare alog gori noni misuse gore wa. Hítara inti hodún ani de, inti hodún ani de, ani diyére koumore confuse goijjé wa. Koume hoi no farer, ilaj aiccé né nai, hailla de nai, forudde hodún añáre difrat de kenoni endilla ilaj ókkol óiye de yián, more cíkar de. One, to lekin añárattu yián hámaha zana foribo, news hámaha lo, lekin asli hóbor gán lo, sóhi hóbor gán lo. Asli edde sóhi hóbor gán loibálla buli foila duniyar maze uggwá World Health Organization buli hoó, WHO buli hoó de, híbare hámaha follow gori faille íbare follow gora foribo. Ar ze decor maze tuáñra asó, Saudi Arab maze tákile Saudi Arab health system ore, health ministry re follow gora foribo, ítara ki hoór. One híndilla Bangladecor bútore asé de ítarattu Bangladecor health ministry de health system ore follow gora foribo, híndilla Malaysia maze, híndilla India maze, ar hínar fúañti fúañti añárar alhamdulillah Rohingya Medics Organization or fúañti fúañti aró Rohingya doctors ókkol asé, zennine hóbor félaibolla kucíc goró, tuáñrattu cúndor gori buzibálla buli, íbare cúndor gori amol goribálla buli, Rohingya language or maze ajkal beci enough information ókkol asé, hínore tuáñra follow goró, híkka tuáñra sóhi ilaj ó faiba, ar íba bare maze sóhi malumat ó faiba. Ji, macállah, macállah. Kiyólla one hoiyó de, ere beci hotá ókkol, cúndor hotá ókkol asé, ze niki ze decor maze asé, hé decor manúic ókkol, hé decor health organization ókkolor hotá ókkol fúno, health minister, kiyólla, fottí decor kanun ek dhoilla, thánda gorom ek dhoilla, bec kom asé, tura bout, te hétolla buli fottí decor giyare World Health Organization ottu ki ki hoó de, ar Rohingya koume Rohingya dhaktor ókkole Rohingya zubanor mazé saf gorí buzái diyé, yiánore hámaká follow gorón sa. Yiánottú buzí faron sa, zeén hé rastaghátor manúic ókkole hotá hoó de, híinore loiyóre follow goríyore, biyaram ek dhákottú arek dhákka loi zaiboi, héilla sodor bodor uldha fuldha no gorón sa. Yián ekkán beci sóiyi. Toi arekkán hotá óiye de, añárar kemp ókkol, refugee kemp ókkol, Indiyar mazé asé, Bangladecor mazé asé, héilla añárar manúic ókkole ehón foijjonto dahá za de ki ítara ódode gísa gísa gorí sole, zamela gorí sole, honó ekkán awareness video bana foredde óite gile, manúic hodún beci gorí dola óiyore, át duwa foredde óite gile, 20-40 zon dola goríyore át duwaibar cíkar de asé, héilla muke hotá hoó foredde óite gile, beci manúic ókkole dola ór, duwa maga foredde óite gile, beci manúic ókkole thaik gorí dola óiyore, ehón foijjonto óiye de zamelar mazé maincé iwanore ót gorí no farar falla, ekzonottú ekzonor fara de yián. Toi yiánor babote one ki hoito só? Héndilla, zendilla añí ehón Arkan Times ore agottú hoiyí, kenoni aijjó fán koumor héçe majority beci maincór héçe aijjó Rohingya language or mazé information aijjó no foóñse wa. To no foóñse de tolla buli internet or bajaye ók, ya hítara interest no dahá de óile ók goi, ya añára koume no di fara de óile ók goi ne, yiánolla buli hítara hín no buzer wa. Ar camp or bútore social distancing zun hoór, zen no hoór, híba maintain goitte beci muckil wa. Maintain goitte beci muckil hétolla zeto añára zanaiyum, tuáñra Rohingya language or mazé maincóre buzái diba, expert ókkolottú, mane, zete zete manúic ókkol buzái dile hí koume cáyed no loibo falla, cáyed ítara hoó de yián asli sóiyi hotá óile no fare wa, hétolla beci important sóiyi hotá gán, sóiyi malumat gán foóñsai dile, incá Allah, giyán uni endillattu basi fare, matlab zun ziyán hon hoiyó hínottú basi falla kucíc gorí faijjum. Incá Allah. Añárar bútore, Rohingya koumor bútore beci dhaktor ókkol bointo saá de, ar uggwá cíkiyore, maigga baliyore dawai gorá hoó de wa, héilla uggwá dhaktor bonibálla, yáni nize baze cíkaibálla kucíc gore, ar uggwá dhaktore cíkai diye de híyanore de asé daháibálla, afsus yíano añáttu de asé hoito mone hoó. Arekkán ehón zibá niki duniyar mazé soler de case ibá loiyore, COVID-19 coronavirus or case ibá loiyore, duniyar mazé Rohingya koum ókkol beci, yáni cóñço cóñço ham ókkol gore, lebari ham gore, illa kabadi ókkol feça, cóñço cóñço business ókkol gore. Ehónor case ibá loiyore Rohingya koumottú ki goró sa, añárattú mumikká kodom, mumikká basibálla. Accá, ibá beci important question, mui ummid goromor ke koume ibáre buzibálla ar ibár uore amal goribálla kucíc goribo. Crisis COVID-19 ya coronavirus or wajaye zenno ehón dura duniyar mazé crisis soler. Ar especially Rohingya ttu beci óit faribo. Kiyólla añára hodún mazduri manúic ókkol wa. India mazé, for example, tuñí zendilla hoiyó, hagos ókkol feçaiyére, dhakna ókkol feçaiyére, zin noni banga luha tuha feçaiyére, hítara hínore business goriyére há de wa. Híbar fúañti fúañti Saudi Arab mazé zedún Rohingya majority asé, ítarattú duan asé, hodúne taxi gore, one hodúne onno madrasa ma fonná fora, héndilla gorí hítara zindigi guzare de. Héndilla Malaysia mazé, héndilla Burma mazé, ar camp or bútore yó. To ke zin UNHCR through registered óiye camp or mazé, for example, hítarattú hána háibálla, saman ókkol faibálla, hítarattú hídun muckil no óibo. Lekin zin India mazé, Malaysia mazé, hítarattú mane registered de wa, lekin hukumote hítarare ration ókkol no de wa, ke soil bosta dibo, sini bosta dibo, no dibo, hítarattú nize bade duk goriye tuaire há fore de, héndilla Saudi Arab mazé. Toi añára koumottú beci crisis ókkol óibo. Óibo de tolla, añára koumottú age atikka political different organizations tákile yó, añárattú ehón koumor híba, koumor dord ókkol, koumor sufferings ókkol aibo de coronavirus or fúañti fúañti, duniyar fúañti fúañti aibo de híba hámaha deká foribo. Dekíballa buli añárattú hámaha uggwá problem óiye de ki ehón health or, sehetolla buli problem, mane híbar fúañti amattú añára economical problem, ar uggwá political problem o fara no zai no faribo. Kiyólla añí ehón dekí de, kenoni ehón koume coronavirus, coronavirus, COVID-19 olla durer, bekkún noni rights olla, añára basic rights olla, fundamental rights olla, ICJ mazé ki óiye, ICC mazé ki óiye, híba bare mazé hotá no hoór. Ehón tuáñra hoi faro, ke Burmese Army loi, AA loi, Arkanor bútore aijjó hoijja bazar. Hoijja bazar de héçe Burmese government e itarare ya AA re giya terrorist group buli hoiye. Amattú election aibo, amattú June baade noni parliament boni zaibo, government boni zaibo, election aibo. Amattú itara loi añára millum ne no millum, AA loi millum ne Burmese loi ki goijjum, añárattú political vision iba añára fara giye goi, añárattú aijjó vision oddo nai de, vision of fati fati nai de, hoiye de kenoni social distancing goitto hoiye de. Lekin hi social distancing or matlab yián no ke personal social distancing goitto hoiye de wa. Social distancing matlab añára digital ham gorí faijjum, internet or through tu ar maincór loi óde añára zin NGO ókkol loi ham gorí, government ókkol loi ham gorí, hítarare añárattú political rights olla keep on fighting gora foribo. Ya achanak mar coronavirus aigiye goi, ya COVID-19 aigiye goi, añára rights olla zennine fight gorí hítara benizam óigiye goi. Mane, ya Burmaye Arkane ki ki goribo, hítarattú zemon goribo, atikke añára nizam tákile, hétolla koumottú hí bariye fuañti fuañti zat raká foribo. Añí tuáñre ekka simple example di, ehón camp or mazé beci maincé noni át duwé de yián dahár, amattú noni fuainde át duwé de yián dahár, sabun de kengori duwé yián dahár, hodún activist ókkol, añára hodún activist ókkole át duwére engori noni hoódde kenoni stay home, yián noni añí át duwi héndilla posters ókkol Facebook ma banadde, mane, lekin itara yián no hoódde kenoni camp or bútore, for example, ke añára, tuáñra de añárare át duito hoór, tuáñra de añárare noni social distancing goitto hoór, lekin añárattú internet nai, añárattú sabon nai, añárattú enough faní nai, añárattú yián nai, uán nai, yián bare demands no gorir, mane, hétolla añárattú coronavirus or fati hámaha political rights olla kocic gora za foribo, ar vision gota foribo. Ehón economical crisis zenne óibo, koumor mazé beci ba añáralla hard óibo. Tuáñrattú óibo, añárattú óibo, zattú nai hítattú óibo, hétolla koumottú uggwá national platform uggwá bana foribo. Híbar mazé uggwá fund tula foribo, fund uggwá zoma gora foribo. Zendilla giya mazé ki hoóde Germany mazé hukumote híbare ham walattú, business walattú business no solibo de tolla, hítarare hukumote tiañ diyére solibo buli hoiye. Héndilla India mazé solibo buli hoiye. Héndilla aró European countries mazé solibo buli. Rohingya ókkole hone solibo? Añárattú sola foribo iba. Hétolla zedún Rohingya 3.1 Rohingya million ókkol asé, añárattú miliyére koumolla fund toiyar gora foribo, national fund uggwá toiyar gora foribo, take koumore modot goribálla. Yiánor fati koumottú yián buza foribo de ke azzone héçe suk diyére bóta no loibo. Saudi Arab mazé Arkan Time asé, ya Jafer bái asé, ya Germany mazé Doctor Ambia Parvin asé, ar zaga mazé utarattú asé, hítarattú añára magiyum, photo tuli diyum, video diyum. No. Bekkún kurbani añára kiyólla goittám, bekkún kurbani tuáñra kiyólla goittá, bekkún kurbani bana ar NGO kiyólla goittó. Añárattú yó bái bondú zennine mozdur gore, hítarattú kurbani cúru gora foribo. Kengori cúru goribo? Fan tuñí age 5 kilo fan háiyo niki ya 3 kilo hó? Ebbe no hó noile. Zin bura adat ókkol asé, hínottú dure zagói tuáñra. Híkka mazé cúra háiyo niki, cúrattú dure zagói, fucá basire tuáñr fualla tuñí dud kini, dud ani di fariba. Tuáñr giya fuattú Pampers lagile, dabai lagile kini di fariba. Mane, hétolla tuáñrattú kurbani gora foribo, ar añárattú uggwá zin diaspora mazé asé, zin activist ókkol asé, hítarattú noni uggwá fund uggwá toiyar gora foribo, ar zin NGO ókkol, government ókkol asé, hítarare hoó foribo, añára koumottú crisis óibo, tuáñra añárare modot goró. Hétolla ehón bekkúnottú miliyére koumolla báfa foribo, ar zonore suk no diyére. Zetodin fo añára nize baze añáralla no bafi, ar maincé añárare dibo de, lekin añára fet bórai no faribo. Hétolla koume coronavirus agottú ibá búka loi, bát no faiyére, giya noni nizor necessities ókkol no faiyére, zoruriyat ciz ókkol no faiyére, añára mori zaiyum. Hétolla aijjó fan time aisé, koumottú unity óibolla uggwá agenda, uggwá platform, national platform banaiyére, initiative loiyére, híba ARU ttú gora foribo. ARU ttú zeto añára zimmadari loiye, añárare daháibella zimmadari loiye, héndilla aró zin group ókkol asé, Brook asé, ERC asé, Canadian Initiative ókkol asé, héndilla Malaysia asé, itattú bekkúnottú miliyére ARU ttú íba initiate gora foribo, ar national fund uggwá koumolla toiyar gora foribo. Añár hotá óilde. 100% right. Añí salute gorí tuáñre. Aijja añárar koume eilla goríyere nam dóri dóriyere no hoó, zin niki tuñí de asé aijja nam dóri dóriyere hoiyó, hontarattú gora foribó de, ar hontara gorí faribó de. Ar Rohingya koumor In total milaiyóre main issue mazé one hotá hoi.